Shvngbe mvdv̀m Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq, dèni taqshvlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø, Luka dvbùshv̀ng mòngkà 19 tut, 41 ciq kèní 44 ciq vdùng taqkèní íe. Yerusalem dvpvt Yesu ngø we. Yesu nø Yerusalem svng tuqlv́m wáshì la ngí, wamà svng yv̀ng bǿà ke, wamà dvpvt ang ngǿ lú ngì nø yadø wae. Wamà nàé, dèni nà svng mòngzv̀l lòng èlá ngà nì pè svng nàí èsháò pà í nìnø shvla we. Í we vkvt nø nà ne taqkèní dvgøqshaq íá mì. Nà ngø̀nshà rìí nà gùrhømhøm cèlzùng vrá ngò nø èwàngvt we angni tuq ràe. Gvrayí èdin daq we rvtø̀ svng nàí mèmvshá lò rvtnø, nà nvng nvcèrì svng nø vbà tø̀m høq shènvlnøng nø èshvt bǿnønge. Nà svng nàrvng yà ngì we lóng werì gø màrv́lshaq tiqchv̀ng gø màmvzā ráò wae. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzv̀ròng vtōshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.